Haino hai China ni simi kwtal khwlaiwi corona virus pirjakna chengsa phiyokha. O jorao hojak wngkha Bharat hakotorbo. Phatar hakotorni kiphilnai khoroksa khoroknwini sago o kwtal corona virus ni variant mankha. O corona ni kwtal variant no kasuna bagwi jangori khawi nokharkha Bharat hakotor. Aroni bisingo WHO ni bwkhaktwi puilao permission mankha Hetero songstha-ni swnamjak oral bithi Nirmakom. O bithi corona virus no kasuwi mano hwnwi sakha Hyderabad ni o bithi no swnamnai songstha Hetero. Aro o Pfizer bai swnamjak oral antiviral drugs Paxlovid ni generic version. Covid manjakmani salbani bisingono o bithi ma chanai hwnwibo sakha. O bithi no puilano permission rijakha. O jorao WHO ni bithi Nirmakom no permission rijakha. China o corona virus ni variant kwtal BF7 barikha. BF7 Bharat hakotoro aswk bariglak hwnwi sakha sinai nuknairok. National IMA Covid Task Force ni co-chairman Doctor Rajiv Joydeva sakha, Omicron ni sai BF7 power kwbang hwnwi sai mankha, phiyaba o virus belaino dangerous hwnwibo tabuk phano sai manyakho. O jorao tangsalo kwbangma sakham bedekni officer rok bai koklamo achukkha Kendro Sakham Montri Mansukh Mandaviya. Bureau Report, Kokkhorang.